Aku dari SMA Tribuna yang hari ini ikutan Japanese Culture, acara culture di Budi Luhur. Hari ini seneng banget, menyenangkan banget, terus acara juga mengedukasi banget, terus akhirnya kita bikin takoyaki bareng-bareng gitu, enak. Terus Hello, my name is Miho. I'm from MEIJI University, Japan. Today, we have activity about himekomi, Japanese calligraphy, Japanese lesson, and takoyaki making. I have a lot of fun and I can experience and I enjoy a lot of things with students. 見てくれてありがとうございました。